Después el campaña del LTO y LTFRB contra colorum utility jeepneys, vans y privado vehículo ayer. El personaje del administrador de la ciudad hasta el Tricycle Adjudication Board desde el gobierno local ya conduce con la operación contra el macolorum tricycle na un mall y aeropuerto en Nantes Aga. Espantado el machufer del tricycle cuando llega bigla el mga operativa y no hay más pwede pa defender y la mga violación. No quiere dumandaman issue. Oh, na kay anda na yun na duenyo, So ma'am. hila kami kun el tricycle. Di, di hala nga na yun, ma'am. Anda na yun na duenyo. Hindi. Kwan niya lang si... Kasi lisensyo man issue ya lang. Oh, di man issue, pero anda na yun na duenyo anagat, ma'am. Sige, lipat ko kun el kwan man issue. Asigun pa con el chofer del tricycle kaya kuhi na violación del expired registración. Ele mismo conforme kuhi con ele, pero desgustado por causa su operator. No habla que expired el disuyo arkilaw tricycle. Por eso, Si. kwan kami si. Uy kami. Oh, si, conforme. Alang-alang di ko conforme, pero... Era... Man... Kwan lang nyo, man explain lang tamin nyo. Mismo el establecimiento ya pone un persona para man record ko mga snabero chuper kita eskuhi pasahero donde mas de 200 mga tricycle iya man record ele y aura esperanza man turnover sila con el de este mga records na Tricycle Adjudication Board para el propio aksyon. Meron din iba. Meron din dito, namimili yung iba, walang ano, expired mga plate number. Kapag wala mga city hall, para ganito, walang city hall, wala ang, ano, ang mga police, pwede sila mag-overcharge. Minsan, nagagalit sila kapag, ha? Mga ilan yan mga reklamo nandyan sa inyo? Dami no, halos lahat man to. Después na mall, ya cambia ruta el grupo y endereza para el aeropuerto local, donde alegadamente rampante también el abuso ng mga pasahero ta embarca tricycle o taman overcharging. Yaman sample dayon con este un chofer, que verde pa el placa y sin lisensya pa ta maneja. Con el su tricycle yaman impound también el autoridad. Asigun con el team leader del enforcement team, Roy Lorena, este kampanya ya ase sila para aploha el trafiko. Number one operation di aton, taman decongest kita el traffic. So ways to decongest traffic is to segregate el mga colorum vehicles, colorum tricycles, anything that contribute to the congestion of the traffic. So one way to control and our traffic is to man-enforce kita el di aton mga city ordinances para pwede kita el ken nang dapat kore, sila lang dapat kore. Asigun kanila, tiene sila mandamiento de regular ase con el operación cada vez man bakante sila desde otro operación. Uno ya ali amo el operación contra el sidewalk vendors. Na records del Tricycle Adjudication Board, tali na 6,500 mga tricycle el registraw na di ila opisina este tiempo. Hindi pa entraw ali el mga kolorum. Albert Luna, Dateline Zamboanga.